Nabi Muhammad itu dalam kehidupannyo sehari-hari, beliau sangat penyabar. Ya. Satu contohnya, satiok pulang dari musajik, ibu dan bapak, si Aisyah selalu menyediakan aia sagaleh untuk Nabi Muhammad. Pulang dari musajik, aia nan sadio sagaleh dek Aisyah tadi tu, nyo minum dek Nabi Muhammad nyo satangah. Bismillahirrahmanirrahim. Nan satangah lai, ako Muhammad kecilnyo. Tapi ndak Nabi Muhammad, Pak. Yang satangah lai, ini hebatnya rumah tangga beliau. Satangah lai diminum dek si Aisyah. Nah, ibu dan bapak ni sakali baduo rumah. Nah, lai. Bilo tu? Ya, dulu. Sudah baralek dulu. Kalau lah mulai baranak, tu lah mulai bakurang-kurang tu, Pak. Apolai kalau lah bacucu, tu dispenser, ko kopi, ko gulo, ko galeh, ambiak surang sajo. Ya, banyak yang baitu, Pak. Ya. Tapi kalau cucu nan manangih, nan marauang, ndak tangguang sayang nenek ko tu. Kalau suaminyo nan agak marengek saketek, ndak ka namuah maambiak tu, Pak. Dah lah gadang masih ambiak surang. Ya. Hebatnya lagi rumah tangga beliau, ibu dan bapak, satantang ma bibia Nabi Muhammad itu minum, si Aisyah situ lo minumnyo, bukan hanyo sagaleh baduo, tapi sabibia baduonyo di galeh tadi tu, ha. Ya, babeda jo rumah tanggo kini, ibu dan bapak, lai minumnyo sagaleh baduo jo lakinyo, tapi kalau lah manjalankan minumnyo, caliak dulu. Ma nan basah tadi, nyo puta galeh ko, nyo tutuik iduangnyo, nyo pakok iduangnyo, bon patai, bon jariang, bon rokok, bon lasuk, jajok bana jo lakinyo ko. Padahal nan maagiah pitih balanjo siang malam adalah suaminya. Ibu-ibu dan bapak, ibu-ibu itu, putiah barasiah rancaknyo babadak, suaminyo nan maagiah pitih bali badak. Harumnyo suaminyo maagiah pitih. Tapi ambo paratian ibu dan bapak, ibu-ibu di siko ko, ambo caliak dari baru tibo tadi ko, Pak. Wajah-wajah yang cinta sayang ka suami sadoaranyo. Alhamdulillah. Walaupun ciek-ciek ado juo nan bakaranyuik kaniangnyo, Pak. Dikumpuan banyak juo jadinyo. Ya. Suatu hari, kaum muslimin, aia nan sagaleh ko nyo minum dek Nabi kasadoalahnyo. Nyo minum sadoalah dek Nabi. Satitiak pun ndak tingga. Ah, kecek si Aisyah, ko babian sadoalahnyo, ya Rasulullah. Ndak ado tingga dek ambo saketek lah, auih bana nampak, Pak. Iyo, kata Rasulullah. Tambah sagaleh lai. Pailah si Aisyah ka dapua, ibu dan bapak, nyo tambah sagaleh lai dek si Aisyah. Tapi baliau takajuik, siap aia sagaleh ditambah dek si Aisyah, baliau takajuik, ruponyo gulo masih banyak juo lai, Pak. Nan garam dak basuo saketek alah juo. Takana lah dek baliau, baso mambuek aia sagaleh nan lah diminum habih dek Nabi tadi tu manjalang subuah, ari kalam juo baru lai. Lampu katiko itu ndak ado zaman Nabi tu. Ruponyo garam nan tamasuakan ka dalam aia Nabi, nyo minum dek Nabi sadoalah. Berangkah Nabi Muhammad ka si Aisyah? Indak. Nyo palantiangan galeh tadi tu dek Nabi Muhammad ka kaniang bininyo? Indak. Sabar baliau. Ya. Nyo telan, nyo minum tu dek Nabi sadoalah. Ambo yakin ibu dan bapak, andai kato aia nan satangah tu, nyo tinggaan dek Nabi untuak si Aisyah, nyo minum dek si Aisyah, Aisyah pasti akan merasa bersalah, berkecil hati, indak lamak perasaan jo Nabi. Tapi indak namuah Nabi model itu. Itulah cinta sayang Rasulullah ka istrinyo. Jadi kok di rumah contohnyo kok kurang taraso nah garam, Pak. Kecek jo lamak, ya. Tapi kok ditambah garam saketek lai batambah lamaknyo, kan indah rumah tanggo model itu. Cuma zaman kini ko, ibu dan bapak yang dirahmati Allah, apalagi dengan datangnyo corona dan kroni-kroninyo ko. Kalau sempat lo apak mangecek di rumah, samba ibu ko ndak taraso garamnyo, ndak taraso padehnyo, ndak taraso gulo, ndak lo taraso ciek lah jo, ibu beko nyo telepon dalam puskesmas. Laki ambo lah mati raso lidahnyo ko, nyo japuik apak ni mah. Ha, lah positif corona. Ya. Isolasi lo 14 hari dia. Ya. Jadi sabar baliau. Jadi ibu dan bapak, Bu, Bu, ibu kok nio mauji, mates, mancubo baa suami ibu di rumah, pulang takziah ko kan siap ujan labek ko dingin-dingin. Buekanlah teh sagaleh untuak suami ibu di rumah, tapi jan buek agiah gulo nah, agiahlah garam agak 3 sendok, yo lai sabar suami ibu di rumah tu indak.